Lamiak. Oi. Halo. Oi. Pak. Gaduah jariang ko mah. Halo. Ha. Miak. Mak Ita. Ha. Ah, kito kan jak mamanciang kini ko, ah. Baa, eh? Di ma jadi, eh? Yo, di Paninggahan ni di ma? Yo. Ah, di Paninggahan, di Paninggahan. Ah, dakek kampuang Babana nah. Yo, Paninggahan kan laweh. Ah, di Lubuak Batu Tabanam. Ah, iyo, iyolah. Ah. Ajak si Buyuang ka dah? Si Buyuang? Ndak, ndak ado lah dah, ko tingga bangkek bana ni lah ya. Ah, iyo, iyo, iyo. Lah, tunggu yo. Ah, deh, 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 lah. Tunggu je lah. Iyo, iyo. Lah. Assalamualaikum. Mamanciang. Lah lamo ndak mamanciang. Tinggi rumpuik pado pamatang. Lah lamo ndak basuo agiah ko sabatang. Ateh kama-kamasan pai, eh. Ya, ajo kami manciang ko, ah. Ah, jadi kunci je pintu tu. Ajo dalam 2 hari ko mungkin nak pulang doh. Ah, jan samoan ajo jo Mak Itam tu. Ajo nak takah Mak Itam tu doh. Lah, ajo pi lu, ah. Tanang-tanang je lah rumah. Kadang-kadang si Lamik, eh, nak mamanciang lah. Dia harus banyak dapek lauak ni, si Lamik tu. Eh, jajai. Buat tapasak bangkek, eh, tapasak tu. Kok tapasak, kok tapasak tu. Kok bunyi tu. Eh, kecek urang, ndak buliah mangkek telepon sadang mangendara, yo. Kok sadang tasasak, kok baa lo cito, eh, bah. Angkek je lalu. Halo. Iyo. Di sinan. Ai, jadi, jadi, jadi. Tunggu talai. Oi, manga tu, Bro? Bro, bro, larang, ndak buliah siko manciang doh. Hah? Larang ang lah? Yo. Eh, wak dak tahu dah. Ah, iyo. Oi, Bos. Ka mano, Bos? Ka pulang, eh, jadi lah. Yo, dah. Ko ka ma ko? Ka pai mamanciang ko pai mantau, eh? Yo, ka pai mamanciang. Nyo kalau mamanciang ko, nyo harus ado baju sastel, sarawa sastel. Ka lalok di tapi aia, manga namonyo ka salimuik, bakain, manga namonyo tu. Tantu iyo lalok tapi aia. Nyo harus lamo-lamo manciang ko. Kok sabanta elok lah. Ah, di rumah manciang, sabanta nyo. Panjang carito lah, kini awak manciang ko. Ha. Nan awak tanyo ko ateh ko, kama ko, ko panjang lah carito. Oh, itu, itu. Bantuak ambi mantau je bantuak eh. Iyo, kalau tas ko tu wajib kok ado. Itu kalau mamanciang ko, nyo ndak amuah sahari duo hari doh. Kok dapek saminggu 2 minggu. Baju serap ado. Ha. Kama manciang saminggu 2 minggu lah. Hei, apalah? Ha, iyolah, iyo. Pai mamanciang, pai mangaia, pai mamanciang, pai mangaia. Ndak ado ikan, ikan dipanciang. Beko mamanciang kok dapek lauak asang, eh. Ha. Di pangancak tu. Oh, nan rancak ko, ah. Ha. Di samba, di simpade, di simpade tu, ah. Ha. Agak didorong asam saketek, didorong kan, lado saketek, samo-samo taraso. Eh, antara saso di mano pangana kan? Jauah-jauah pikia, ah, yo. Ah, kalau ambiak, baa lah ko. Ah, baa. Yo, kalau manciang turiak, wak, kiro, kalau turiak. Oh, batu bakecek wak turiak. Ah, lauak turiak, kalau tampek kami ko kapane namonyo. Oh, ikan turiak. Ah. Turiak tu, ye? Ah. digoreng masiakan kan. Ah, dipanggang lado saketek kan. Dikia lado ijau. Ni layu. Ai, suka lamak so ya. Ya. Juang. Kalau pai mamanciang mah. Baa dek urang rumah Ujuang? Kalau awak mamanciang, iyo itu bana mah. Kalau tibo di rumah dah, baa dah. Nak ka mamanciang dah. Deh, itu bana nan cari nak mamanciang. Oh, buliah dah, ya. Iyo. Awak mah dari dulu. Awak ka pai tadi ko mah. Ha, baa je. Alah pai lah tingga lah jo urang rumah ko. Piak Ajo pai mamanciang ah. Pintu jan kunci-kunci ndak. Pintu dapua, pintu jendela, jan kunci-kunci. Ajo ka pulang tah jam bara, jo kan. Jadi Jo, cek pailah ndak ado, cek. Alah, barangkek. Oh, barangkek ka ma manciang ko? Tapi manciang kini ko mah, Bang. Oh, kini ko barangkek. Error bana. Iyo, maklum lah tuo ko, pangana lah mulai error. Ah, cubo lah deh sambil suek. Kali ndak acok kanai berangan dek bini pulang manciang? Oh, ndak. Kalau awak ko, kalau mamanciang, yo tingga sado. Ako bali lado, ako bali bawang, ako bali minyak manih. Ah, cari dah payo manciang tadi. Awak iyo lo. Awak pantang nah lo awak mah ditagah-tagahan urang rumah kin kamai pai manciang bangih-bangih tu. Awak miha eh capeknyo. Kalau awak di bangih tu, ngalo awak ka diagak-agak manciang hobi awak ko. Oh, tu. Bini urusan dapur. Kama lah Uda ngagak. Lah jam bara ari alun jo nyo babaliak. Ndeh. Sayang lo nyo panjo ka lauak pado awak lai. Ndeh, a lo ko lah nan ka dapek di lauak tu. Lah ko lah ka dapek bareh agak sakilo dek nyo ko. Ndeh, kama lah. Caliak lah kalau pulak lah. Den kuncian pintu tu beko. Lalok lah di teras tu. Eh, hai. Tak takana lagi bini di rumah, anak di rumah, deh. Mamanciak ka mamanciak, mamanciak ka mamanciak. Lah ditagah nyo mamanciak, mamanciak nyo baru. Kecek ndak pandai lo pulo awak mamanciak kan. Den panciak mah nak bujak urang baru tahu raso. Sai. Kalau awak laki-laki ko, awak pamimpin rumah tanggo. Ndak awak lo ka diagak-agakan bini lo. Bangih nyo awak pai manciang, nah matilah. Malu nah awak tu mah. Rumah tanggo, kuntai tu bini. Sia lo kah, dek nak kawan yang manciang tadi lo ko. Halo, halo, Dek. Kok baru tibo di siko baru, ah? Ih, tu baa ancak, Dek? Ah, pulang. Tu kini awak japuik kain di laundry tu. Ah, sia japuik, abang japuik. Adeh, deh, deh, bialah abang japuik, deh. Rumah lah, deh. Yo, bang baliak lah, dek, ah. Hei, yo, dek. Adeh, dek. Yo. Oh, panakuik lah si Lamik salamo iko, ah. Tuan rumah manelepon dah. Awak presidennyo, awak lah takuik di rumah. Ah, yo gadang sarawa si Lamik mah. Indak, kain di laundry barek. Ah, tu awak mang. Dah amu mereka kau leh. Barek nak mungkin nyo mang. Oh, tak ado baraga cukup biaya tu. Hasil tak ado, apo caro? Lalu ka tantu lah manelepon. Alai kain barek, itu nak mungkin nyo mang. Itu awak laki-laki mang. Tak nyo saling mangarati je awaknyo. Ah, wak, tapi kain di laundry tu, Dik. Betul, ibu tu ado, ini sarang nyambal tu rumah. Ah, tunggu tu. Ah, itu mangkonyo kalau ka rumah aku betul tarang ka, kalau ka manciang kami. Aku indak manciang itu. Nak dong, itu ado, lain tu tarang. Nah, bailah lu. Ah, jadi ditunggu je Mak Itam di sinan tu beko. Ah, ini kabar nak kita tak ada rumah. Tak ada tu, kecek ka Mak Itam deh. Kami ado urang mambao karajo ni kecek tu, awak diimbau bini wak nak. Oh, betul. Ah, jadi dah tu. Itu di pelolok ni lo ado Mak Itam tu. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah. Ah, banyak juang. Kan jatuah kayu tau. Hah? Tak jadi Mak Itam tibo tau. Tapi iyo kecek patang mah. Kalau bajanji ari awak batigo tang mah. Hah? Ah, iyo, iyolah, iyolah. Deh, deh, deh. Ha. Wah, cari lo. Yo. Ha. Kama lo gaek je, nak jadi lo tibo lo. Atau dak dapek izin entah, nak jadi ni. Atau disuruah bini yang cuci kain. Bialah, tahan lo itu dah dipikian tu. Rumah tanggo awak ndak tapikian, rumah tanggonyo lo pikian. Mati dah, eh. Tak lamak se parasaan. Sodo bajanji jo urang tu sia lai. Eh, Kai. Astagfirullahalazim. Allah ilallah. So-so bajanji jo urang baa ndak, eh, balun tadi bajanji patang mah. Janji manga? Ah, tu mode kalau lah gaek ko, murah je lupo. Baru sahari lah lupo. Janji manga, ya? Si Buyuang. Mamanciang. Ah, tu ah. Onde, Abah. Lamo telepon Buyuang tadi. Ha. Pitang kombo kok yo tibo Mak Itam. Ndak do tibo Mak Itam do, je. Ah, iyo, ndak takana. Ndak takana apo disuruah bini? Ndak ado takana doh, Miak. Ambo kanakan ambo kan banyak, Wak. Patang lah datang, surang nyo tagak ka babini kecek, eh. Nan surang lah mintak carian lo. Ah, jadi, ndak takana lai lah. Awak aguak ka, Seh. Ndak ado, memang iyo. Kecek Buyuang kecek. Ah, cubolah carilah, ceh. Disuruahnyo bini nyuci ndak, ceh? Ndak, ndak. Ndak ado nyuci gitu. Cuman apo tadi nyo mambali-balian kain, iyo tadi tu. Iyo mambali-balian kain, ibo lo, ah. Oh, tolong, eh. Iyo, jadi padusi ko payah, mah. Wah, untuang lah jadi laki-laki, mah. Tapi takana, cek. Mamanciang tu lah, bah. Mamanciang tu ado triknyo. Malo ado. Ndak sumbarang-sumbarang pai mamanciang sajo. Basari-sari, an iduik pakai trik, mah. Eh, Gulung umpan, campang ka aia, ka aia lah tu. Ah, itu mangko ndak dapek ikan banyak. Ambo lah ambo cubo, lah ambo kawan. Tu tagantuang rajaki tu. Ka ingin baraja ka indak, ka tunjuak trik ka indak? Cubo apo yo? Iko ndak sado laki-laki mampunyai trik seperti iko ko. Iko laki-laki pilihan kalau dapek trik seperti iko. Banyak gaya hitam, ah. Ah, partamo. Nan partamo kalau mamanciang tu awak, nan partamo bana yang harus perhatikan adalah niaik. Niaik pai mamanciang. Jan dulu niaik pai selingkuh ka tu, ndak buliah tu doh. Buliah doh, ya. Ndak ka pasti ndak ka dapek ikan banyak, batua tu, ndak jujur. Indak jujur ka istri. Dina. Ha, kan batua tu. Ye. Nan kaduo. Nan kaduo, harus izin istri. Kalau ndak izin istri? Tu tapaso. Ndak buliah. Berarti istri awak tadi ndak rila, ndak rido nyo awak pai mamanciang. Ado lo bini nan malarang istri, laki mamanciang awak? Ado juo, tapi ndak sadonyo doh. Ha, nan katigo. Ha, nan katigo, kalau ka pamanciang tu caliak posisi urang rumah, Pak. Kalau lai senyum, bahagia atinyo mah. Ah, Diak, udah pai manciang. Ah, pai lah, capek pulang ya, dah. Ndak ado kayak tu doh, alo pangaruh ikan dalam aia, wajah bini di rumah, lalu sambung ni, ah, nak nyambuang. Doa istri tu menyertai perjalanan suami. Lah, nan kampek. Ko yang sangat penting. Sabalun awak pai mamanciang, awak caliak posisi urang rumah awak di ma tu. Madok ka ma nyo. Nah, kalau nyo madok ka kida, ah. Kida. Ah, ka kida madok ko, ah. Pacik panciang tangan kida. Tangan kida lah. Mamancik umpannyo tangan kida. Payah awak itu. Iyo, itu syaratnyo. Lah, campan, strek. Dapek ikan banyak. Nan kaduo, kalau nyo bekonyo mamida ka suok, pacik panciang tangan suok. Ha. Pacik umpan tangan suok sampan. Pangaruh lo tu? Pangaruh, supayo dapek ikan banyak. Nan katigo, kalau manantang bini awak mereko mah. Ha? Tagak luruih samo konyo. Iyo. Ha, pacik panciang tu duo tangan. Kuek satiok paciknyo. Ha. Agak mempelempek, samakin kamu dek tampil satiok tu. Ha. Manyampak umpan model tu. Kecek urang gilo, aku baca kau mancung, ha? Kau mancung-mancung curang. Urang kan heran mancari awak. Supayo awak dapek ikan banyak, cepat. Dapek ikan banyak. Ah, nan kampek. Kalau posisi urang rumah tu kadang lalok, tak usah segalo macam. Dek itu nak pai mancing anak. Eh, lah, Miak, cubo tu pasti dapek ka banyak mah. Eh, ya, ya, ya. Lah, kajo lah, Kang, step dulu deh. Eh, gek sampilik, di baliak paga je awak di motanyo. Lamak je nono kopi nyo. Ya, minta je lah tadi. Apo lai, ota lah salasai. Oh, minta kopi gaek, kopi ya, agian tu mah. Mancang ka mancang lah, ai lalok mancang yo. Hei, lamiak, lamiak. Saksikan kami di channel Karitiang Cinema. Like, subscribe. Subscribe, takan lonceng. Saksikan kami di channel Karitiang Cinema.